Notre Dame. Żywa katedra. Stoimy na placu przed Notre Dame. Widać ludzi z całego świata w różnym wieku, mówiących w każdym języku. Co roku przychodzą tu miliony turystów i pielgrzymów. To serce Ile de la Cité, dzisiejszego Paryża, od zawsze na skrzyżowaniu szlaków francuskich. Z północy na północ idzie szlak łączący Flandrię z Akwitanią. Ze wschodu na zachód spotykają się drogi z Szampanii i Burgundii, z siecią nadmorską z Normandii. Przed nami znak wiary, Notre Dame. Od zawsze była punktem odniesienia w sercu miasta. Sława katedry jest zasłużona. Jest arcydziełem architektury gotyckiej. Ale bardziej niż zabytkiem, katedra jest domem Bożym i schronieniem dla ludzi. Razem z milionami pielgrzymów i wiernych przejdźmy przez jej drzwi. Katedra jest pierwszą świątynią diecezji, tronem biskupa, następcy apostołów Chrystusa. To wielki kościół, w którym księża i wspólnota zbierają się wokół swojego pasterza. Pierwszym biskupem był święty Denis. Obecnym, czyli 140, jest kardynał André Vintroy. To główny ołtarz, na którym biskup celebruje Eucharystię, najważniejsze misterium życia chrześcijan, pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. To miejsce pojednania dla licznych wiernych, miejsce przekazywania Słowa Bożego. Od zawsze katedra jest miejscem nauki i wiary dla chrześcijan. Lieu de la transmission de la parole de Dieu, toute cathédrale, hier et aujourd'hui, est un espace d'enseignement et de catéchèse pour nourrir la foi des baptisés. Aujourd'hui comme hier, Dziś, tak jak kiedyś, fasada z postacią Maryi ofiarującej swojego Syna miastu w centrum jest symbolem tajemnicy wcielenia Boga, który stał się człowiekiem, by uratować ludzkość.
W ciągu ponad 2000 lat w tym miejscu stały świątynia galoromańska, kościół i katedra chrześcijańska, a następnie obecna katedra Notre Dame. Ewangelizacja regionu paryskiego zaczęła się w III wieku za sprawą świętego Denisa i jego towarzyszy. Po nawróceniu cesarza rzymskiego Konstantyna chrześcijaństwo stało się religią urzędową cesarstwa. Od tego czasu wspólnota chrześcijańska zbiera się wokół biskupa, a katedra staje się symbolem miasta. I tak Ile de la Cité staje się centrum religijnym Paryża i zostaje nim do dziś. Kostka brukowa na placu wskazuje miejsce, gdzie od IV wieku stała pierwsza katedra, Bazylika Świętego Stefana, jedna z największych świątyń ówczesnego świata chrześcijańskiego. L'actuel hôpital Hôtel-Dieu Szpital Hôtel-Dieu jest świadectwem budowli, które powstały wokół katedry poprzedzającej Notre Dame. Było to miejsce pomocy chorym, odrzuconym i biednym, w którym królowało miłosierdzie. W kamieniu Notre Dame wyryte są sceny z życia studentów z pierwszych wieków, kiedy wokół Bazyliki Świętego Stefana powstawały szkoły, które stały się później ośrodkami zachodniej nauki. Z takiej szkoły pochodził wybrany w 1160 roku biskup Maurice de Sully, uważany przez króla za najbardziej odpowiedniego do rządzenia duszami. Zaraz po wyborze zleca on budowę nowej katedry zgodnie z najnowszymi trendami w architekturze, stosowanymi w innych kościołach, takich jak opactwo Saint-Denis czy katedry w Noyon, Senlis, Laon i Sens. Trendy te umożliwiają większy dostęp światła do wnętrza świątyni. Ta wewnętrzna jasność jest odzwierciedleniem światłości wiekuistej, której źródłem jest Bóg. Od XI do XIII wieku z regionu paryskiego przetacza się przez Francję fala budowania katedr według najnowszych trendów gotyckich. Obejmie ona całą Europę: Anglię, Niemcy, Czechy, Hiszpanię, Polskę, Szwecję. Architektura ta jest rozwiązaniem problemu sił oddziałujących na sklepienie dzięki skrzyżowaniu żeber i łuków przyporowych. Ostrołuki są łukami poprzecznymi utrzymującymi ciężar sklepienia i przenoszącymi go na filary nośne. Łuki między czterema filarami przecinają się na krzyż i uwalniają przestrzeń. W Notre Dame skrzyżowanie żeber wspierane jest przez łuk pośredni, dzielący sklepienie na 6 części. Powstaje sklepienie sześciodzielne, typowe dla świątyni. Wywiera ono napór pionowy na wszystkie filary centralne. Powoduje również parcie skośne, wywołujące odkształcenie boczne. Łuk przyporowy umożliwia rozkład sił i równowagę całości. Jest to łuk kamienny, opierający się na przyporze zewnętrznej budynku, aby wesprzeć wyższą część muru.
Ces formes nouvelles de l'art Dlatego gothique jego vont permettre część de można révéler le sens usunąć na spirituel rzecz que ogromnych l'évêque Maurice de witraży. Sully voulait donner à sa cathédrale. Elle sera l'image de Te la cité nowe de formy Dieu, sztuki gotyckiej c'est-à-dire la umożliwią Jérusalem ukazanie céleste. duchowości, którą Je biskup suis la de lumière Sully du monde, chciał nadać qui me swojej suit katedrze, aura la lumière która de la stanie vie. się wizerunkiem miasta Boga, czyli niebiańskiej Jerozolimy. C'est également l'époque où l'on assiste au développement Ja d'une jestem nouvelle światłością spiritualité świata. où la Vierge Kto Marie idzie za occupe une mną, place będzie déterminante. miał światło życia. Ainsi, comme beaucoup d'autres cathédrales de France, To również epoka, la w której cathédrale de następuje Paris sera rozwój dédiée à nowej la duchowości, Vierge w et se której nommera Maryja Notre-Dame, zajmuje znaczące miejsce. Notre-Dame de Paris. Dlatego, tak jak inne katedry Francji, paryską poświęcono Matce Bożej. Au-delà de l'impression d'équilibre, mélange de puissance et de légèreté, la façade proclame dans la pierre, Dzięki grze par un jeu de prostych lignes linii pionowych i géométriques poziomych, simples, okręgów lignes i verticales kwadratów, et horizontales, poza równowagą między cercles et potęgą a carrés, lekkością, le message w central fasadzie du można christianisme, odczytać główne le Verbe przesłanie s'est fait chair, chrześcijaństwa. et il a habité parmi nous. Słowo stało Au się centre, ciałem un i cercle, zamieszkało figure między parfaite nami. et infinie, W représentation des centrum choses znajduje célestes. się okrąg, S'inscrit à figura l'intérieur d'un idealna carré, i nieskończona, image du monde reprezentujący niebo, Ce symbolisme wpisany w kwadrat géométrique oznaczający évoque avec Ziemię. force ce message de l'incarnation. Symbolika geometryczna wyraźnie przywołuje przekaz wcielenia. La première pierre de la nouvelle cathédrale Kamień est posée węgielny selon pod la nową tradition katedrę par położył le pape rezydujący Alexandre wówczas we III Francji en papież 1163. Aleksander III w La construction commence 1163 par le roku. chevet situé à l'est, au soleil levant, Budowa zaczyna się symbole od apsydy traditionnel na de la wschodzie, résurrection który jest que symbolem toute liturgie zmartwychwstania celebrowanego podczas całej mszy. De 1163 à 1250, Od 1163 do 1250 roku następują 4 fazy budowy, w które zaangażowano wiele pokoleń majstrów. un premier maître d'œuvre, Pierwszy z construit le nich chœur et son zbudował double prezbiterium déambulatoire i jego sur podwójne l'élévation obejście na originelle à oryginalnym 4 niveaux. 4-poziomowym podwyższeniu. Puis on élève les 3 premières travées de la Następnie nef, wzniesiono ainsi que 3 les pierwsze bas-côtés przęsła surmontés de nawy tribunes. i nawy boczne z galeriami. Après la mort de Maurice de Sully Po en śmierci Maurice'a de 1196, Sully w ses successeurs 1196 continuent le roku projet initial. jego następcy kontynuują wstępny Sont alors projekt. achevées les 2 dernières travées Tak de la powstają nef, dwa tandis que ostatnie la façade przęsła nawy. s'élève avec ses grands portails, Powstaje również sa galerie des fasada rois, z sa 4 grande wielkimi rose surmontée portalami, de ses arcades galerią et des królów, deux tours. wielką rozetą i 2 wieżami. Les maîtres d'œuvre de la fin du XIIIe et du début du XIVe siècle Majstrowie z przełomu achèvent de XIII donner i son visage XIV wieku actuel à la nadają katedrze cathédrale, jej obecny notamment wygląd, par la mise en place aux szczególnie extrémités przez du umieszczenie na transept końcach de deux grandes transeptu rosaces, 2 joyaux olbrzymich de l'art rozet, vitrail. klejnotów sztuki witraży. Ainsi, en I 1330, tak w 1330 roku, po 170 latach budowy, katedra jest gotowa. Si quelques modifications aux Mimo dispositions kilku zmian initiales prévues par wstępnych, Maurice plan de biskupa Sully de Sully avait été został apporté, zasadniczo le plan zrealizowany. primitif a été respecté dans Rezultat ses grandes jest lignes. zjawiskowy. Le résultat est spectaculaire. 128 mètres de long, 128 metrów 40 długości, metres de large, 40 metrów 33 szerokości metres de hauteur i sous les 33 metry wysokości do Un sklepienia. chroniqueur a pu écrire que la cathédrale Notre-Dame de Kronikarz Paris mógłby napisać, est że un katedra étonnant Notre-Dame poème de de Paris pierre qu'il jest suffit de cudownym lire et de poematem z relire kamienia, który pour trouver à wystarczy chaque fois des czytać, beautés nouvelles. żeby za każdym razem odnaleźć piękno. Dans cet âge d'or de la chrétienté, W złotym qu'est le wieku milieu du chrześcijaństwa, XIIIe jakim siècle en jest Occident, XIII stulecie na le zachodzie, voyageur débouchant des podróżny ruelles wędrujący étroites sur le wśród parvis uliczek odkrywa nagle découvrait, tout comme imponujące aujourd'hui, portale le fasady spectacle Notre-Dame. impressionnant des grands portails de la façade Portal de Notre-Dame. południowy Świętej Anny
środkowy portal Sądu Le portail Ostatecznego sud, dit i de Sainte północny Anne, portal le Matki portail du Bożej. Jugement au centre et le portail de la Vierge au nord. Chaque portail s'ouvre par deux Każdy manteaux portal en bois otwierają ornés de drewniane ferrures en skrzydła fer ze forgé, wspaniałymi dont okuciami z certains kutego éléments żelaza. remontent au XIIIe siècle, Niektóre elementy pochodzą z merveilleusement XIII wieku. Ces deux portes Oba sont skrzydła séparées par un są pilier oddzielone sculpté filarem appelé międzydrzwiowym. Au-dessus des portes Nad nim et des znajdują trumeaux się dwa sont nadproża, placés na których umieszczono deux tympanon linteaux ograniczony superposés ostrołkiem. que surmonte un triangle délimité par un arc brisé, le tympan. Et au-dessus encore, Pod nim znajdują się les rzeźbione arcs łuki concentriques koncentryczne, sculptés zwane sont appelés les archivoltami. voussures. Dans ces portails, c'est toute la vie de Portale Marie qui nous est opowiadają racontée, całe życie depuis Maryi, son enfance, od son dzieciństwa, mariage avec małżeństwa Joseph, z Józefem, la naissance de son narodzin fils Jezusa, Jésus, do jusqu'au dernier moment ostatnich de son chwil na ziemi, existence terrestre w et son niebowzięcia entrée i dans la gloire koronowania. et son couronnement. Le portail de droite, dit de Sainte Prawy Anne, portal świętej mère de la Anny, Vierge Matki Marie, Maryi, est le jest plus ancien des najstarszy. trois portails. Il reprend des Zawiera éléments de elementy l'ancienne dawnej basilique bazyliki Saint-Étienne, świętego Stefana, notamment au jak na tympan, przykład w tym une image panonie grandiose ogromny de la obraz Mère de Matki Dieu, Bożej une siedzącej vierge en w majestacie pod baldachimem, assise sous un dais, przedstawiającym présentant Jezusa, son fils który nas Jésus, błogosławi. nous Les linteaux nous Nadproża présentent tous les przedstawiają épisodes de wszystkie la vie etapy de la życia Vierge Maryi. Marie. Son mariage avec Małżeństwo z Joseph, Józefem, l'annonce par l'ange nawiedzenie przez Gabriel Archanioła de la Gabriela conception d'un i fils, poczęcie Syna Jésus, Bożego, appelé Fils de narodzenie Dieu, Jezusa w Betlejem. la scène de la Nativité, naissance de Jésus à Bethléem. Le portail de gauche, dit de la Lewy Vierge, portal Matki d'une Bożej extraordinaire jest jednym z qualité, największych osiągnięć apparaît rzeźby comme une des plus francuskiej belles XIII réussites de la wieku. sculpture française du XIIIe siècle. Sur le linteau supérieur, Na wyższym deux scènes nadprożu sont znajdują figurées. się dwie La sceny. dormition et l'Assomption de la Zaśnięcie Vierge, Matki Bożej i entourée jej des wniebowzięcie 12 w obecności apôtres 12 et de Jésus apostołów, venu la rappeler à la vie. pragnących przywrócić ją do życia. Au tympan, le thème du W couronnement de la tympanonie widnieje Vierge face au koronacja Christ Matki Bożej ressuscité przy apparaît. zmartwychwstałym Chrystusie. Tandis que dans les voussures, W archivoltach toute la cour cały céleste dwór chante niebiański wychwala l'intronisation de la wstąpienie Vierge au Maryi na ciel, tron w où elle niebie, partage la w gloire którym de son dzieli Fils. chwałę ze swoim Synem. Le portail central, Środkowy consacré au portal jugement poświęcony dernier, sądowi date lui aussi ostatecznemu du début du również XIIIe pochodzi z siècle, początku mais il a XIII suivi de wieku, nombreux ale remaniements później au cours des poddano âges. go kilku przeróbkom. Montrant les plaies de son supplice, Chrystus, le ukazujący Christ swoje rappelle rany, qu'il est venu przypomina, sauver że l'humanité przyszedł, par by amour. uratować ludzi Autour de miłością. lui, deux anges tiennent respectueusement Wokół les niego dwa instruments de la anioły z passion, szacunkiem la trzymają croix, narzędzia la męki, lance et krzyż, les clous. włócznie i Tandis que la gwoździe, Vierge et Saint Jean, a Matka les deux Boża grands i témoins Jan du Chrzciciel Calvaire, modlą prient się et i intercèdent wstawiają pour za toute ludzkością. l'humanité. La Galerie des Rois n'est pas la représentation des rois de Galeria France, Królów nie comme on le przedstawia pensait władców autrefois, Francji, jak mais la dawniej Galerie des sądzono, Rois de Juda ale et de Galerię l'ancien Królów Israël, Judy i ancêtres dawnego humains de Izraela, Marie et de Jésus. przodków Maryi i Jezusa. La méprise sur ces Ta 28 pomyłka statues sprawiła, że fut podczas telle rewolucji qu'au moment de la francuskiej Révolution zostały française, zrzucone elles jako seront symbole abattues comme despotyzmu symbole króla. du despotisme royal. Après divers aménagements au fil des Po siècles, różnych la zmianach z cathédrale biegiem lat connaîtra un katedra grand zostaje chantier de poddana restauration znacznej au przebudowie w XIXe siècle. XIX wieku.
Kiedy Viollet-le-Duc zaczyna odbudowę, katedra jest w opłakanym stanie. Od XVIII wieku lekceważono średniowiecze. Duch rewolucji francuskiej i plądrowanie jeszcze to spotęgowały. Ale romantyzm, a w szczególności słynna powieść Victora Hugo Dzwonnik z Notre Dame, wydana w 1831 roku, bardzo przyczynił się do uwrażliwienia opinii publicznej na los starej katedry. Zainteresowanie było tak wielkie, że umożliwiło przedpłatę konieczną do rozpoczęcia renowacji. Mimo licznej krytyki, Viollet-le-Duc uratował zabytek. Największy wkład architekta to iglica wznosząca się nad skrzyżowaniem transeptu na 93 metry. Zastąpiła ona pierwszą iglicę z XIII wieku, którą przez lata deformował wiatr i po 500 latach została rozebrana. Pod koniec XIX wieku Viollet-le-Duc zatrudnia cieśle Belli do wzniesienia nowej iglicy. Jest zbudowana z drewna, pokryta ołowiem i waży 750 ton. Iglicy bronią miedziane posągi 12 apostołów. Zwróceni są ku Paryżowi, z wyjątkiem świętego Tomasza, patrona architektów, przypominającego Viollet-le-Duca i zwróconego w stronę iglicy, jakby ją podziwiał. Architekt zlecił odnowę Galerii Królów i upodobnił do siebie 8. posąg. Na szczycie iglicy jako duchową ochronę umieszczono koguta z 3 relikwiami, częścią korony cierniowej Chrystusa i relikwiami świętego Denisa i świętej Genowefy, patronki Paryża. Oszklenie Notre Dame było niezwykle bogate i zachwycało wszystkich, którzy odwiedzali katedrę. Gotyk uczynił z architektury katedr architekturę światła. Tak jak portal, witraże przedstawiają sceny ze Starego i Nowego Testamentu, z życia wiernych oraz miasta. Szkło powstało z mieszanki 2/3 popiołów z buku i paproci i 1/3 piasku. Otrzymaną masę kształtuje się i wydmuchuje. Grubość szkła waha się od 3 do 6 mm. Ta nieregularność zapewnia lśnienie witrażu. Trzy ogromne rozety są klejnotami katedry. Najstarsza jest rozeta zachodnia nad organami. Pochodzi z 1220 roku i jest kwiatem naszych czasów. Medaliony wokół dziewicy z dzieciątkiem przedstawiają cnoty, grzechy, pory roku, miesiące i dni. Dzięki średnicy 9 metrów i 60 centymetrów była największą rozetą swoich czasów.
Dwie rozety transeptu powstały za panowania świętego Ludwika w latach 1360-1370. W rozecie północnej zachowano prawie wszystkie oryginalne szkła. I znowu Maryja z Synem znajduje się w środku. Wokół niej stoją sędziowie, królowie, wielcy kapłani i prorocy. W sumie 80 postaci ze Starego Testamentu ogląda historię Izraela w oczekiwaniu na przyjście Mesjasza, symbolizowanym przez przewagę zimnych barw. W przeciwieństwie do rozety północnej, rozetę południową poddano znacznym zmianom w XVIII i XIX wieku. Powstała w 1260 roku w oparciu o symbolikę liczby 12, reprezentującą pełny świat. Stworzony świat, symbolizowany przez cyfrę 4, przenika Bóg w Trójcy Świętej. Rozeta reprezentuje czas Kościoła. Apostołowie, męczennicy, wyznawcy i dziewice otaczają Chrystusa w chwale. Blask Jezusa Nowego Przymierza podkreślono ciepłymi barwami. Razem z rozetami o średnicy 13 metrów i świetlikami umieszczonymi pod spodem, przeszklona ściana mierzy 18 metrów, co czyni z niej jedną z największych na świecie. Z wyjątkiem ogromnych rozet wszystkie witraże zostaną zniszczone w XVIII wieku. W 1855 roku oszklenie zostanie całkowicie odnowione dzięki zabiegom Viollet-le-Duca. Jednym z jego pomysłów było przeszklenie ściany kaplicy absydalnej i kaplic otaczających prezbiterium. Z okazji 18-lecia katedry w 1964 roku mistrz witrażu Jacques Chevalier stworzył nowe proste witraże, stosując barwy podobne do barw rozet transeptu. Umieszczono je w wysokich oknach nawy. W średniowieczu prezbiteria kościołów oddzielano od reszty przestrzeni klauzurą, aby ułatwić skupienie. W Notre Dame zbudowano ją na przełomie XIII i XIV wieku. Wejście do prezbiterium było zagrodzone przez ambonę, która zasłaniała wiernym główny ołtarz, symboliczne centrum świątyni. Pierwotna ambona zniknęła, ale oddzielenie prezbiterium i reszta katedry przetrwały do końca XX wieku. Dziś prezbiterium jest otwarte, aby połączyć je z nawą, miejscem dla wiernych. Jedynie część klauzury z XIII wieku pozostała wokół prezbiterium. Mur pokryty jest w całości rzeźbami z kamienia, które razem z oryginalną amboną stanowiły prawdziwą naukę. Na północy można podziwiać sceny z życia Jezusa, od nawiedzenia do męki w Gaju Oliwnym. Na południu 9 obrazów ukazuje pojawienie się Jezusa zmartwychwstałego od dnia Wielkanocy do wniebowstąpienia. Te sceny miały cel pedagogiczny. Barwy rzeźb mogą zadziwiać, ale były popularne w średniowieczu, w którym malowano również część wewnętrznych i zewnętrznych murów kościoła.
Au cours du temps, les chapelles Z biegiem latérales, lat comme celle kaplice du boczne, déambulatoire, jak te z ont obejścia, été de plus były en plus coraz częściej décorées de zdobione retables, de nastawami, tableaux, de obrazami, statues, de posągami pièces i d'orfèvrerie. złotnictwem. De nos jours, il n'en Prawie reste żadne z presque plus nich rien. nie przetrwały. Aujourd'hui, certaines sont Niektóre są décorées de zdobione mets. obrazami, które od De 1630 1707 do 1707 roku ofiarowano Maryi z okazji Une 1 tradition maja, consistait à który jest offrir jej un grand miesiącem. tableau appelé mets. C'était un geste de création Były to artistique potężne majeur dzieła sztuki, où które tworzyli s'illustrèrent les plus najwięksi grands noms de malarze la peinture religijni religieuse de epoki. l'époque. Au total, W sumie 76 powstało mets seront réalisés. 76 takich obrazów. Retirés de Notre-Dame, W czasie au rewolucji moment de la francuskiej w Révolution française en 1793 1793, roku usunięto je z katedry i tylko 12 z nich znajduje się obecnie w kaplicach bocznych nawy. Le 10 février 1638, 10 lutego le roi Louis XIII 1638 consacre le roku royaume de France à la król Vierge Ludwik Marie. XIII poświęca C'est ce que l'on a Królestwo coutume Francji d'appeler Matce le vœu de Bożej, Louis XIII. co przechodzi do historii En mémoire jako de cet śluby acte de Ludwika consécration, XIII. Il demande que pour chaque solennité de l'Assomption, Na pamiątkę le tego 15 aktu août, zażądał, jour où żeby z l'Église okazji fête każdego la święta montée w de niebowzięcia, Marie au ciel, 15 une sierpnia, grande procession soit organizowano organisée à wielką l'issue de procesję po l'office des nieszporach. Cette procession est toujours Obecnie są to aujourd'hui najważniejsze au cœur des obchody w célébrations, katedrze, którym qui, towarzyszy avec le pielgrzymka pèlerinage po fluvial sur Sekwanie la Seine, i które marque à gromadzą la najwięcej cathédrale la wiernych fête w du całym 15 roku. août et qui voit le rassemblement le plus important de Wielka fidèles de l'année. żarliwość towarzyszy Une figurze grande dziewicy z ferveur accompagne dzieciątkiem. la statue en argent de la Vierge à l'enfant. De plus, le roi Louis XIII Ponadto décide de król Ludwik réaménager le XIII sanctuaire du postanawia cœur. przerobić Les sanktuarium vicissitudes znajdujące de się w l'histoire prezbiterium. feront que ce souhait ne sera Zmienność réalisé historii qu'au début sprawiła, du że stało się to XVIIIe dopiero w siècle par XVIII son wieku fils le roi dzięki jego Louis synowi XIV. Ludwikowi Deux XIV. architectes qui avaient travaillé notamment au château de Dwóch Versailles architektów placent un pracujących décor w Wersalu baroque dont zastosowało l'essentiel est styl encore visible barokowy, aujourd'hui. co widać do dzisiaj. Au centre, une pietà, W statue de centrum la Vierge znajduje się Marie pieta, tenant contre ses posąg genoux Matki son Bożej fils mort trzymającej na descendu de la kolanach croix martwego et syna l'œuvre du zdjętego z sculpteur Nicolas krzyża, Coustou. autorstwa rzeźbiarza Nicolas Coustou. Elle est encadrée à Z droite prawej strony par une posągu statue de stoi Louis figura XIII Ludwika offrant sa couronne XIII, et son sceptre à la oddającego Vierge koronę Marie. i berło Marii. Et à gauche, Z par lewej une magnifique wspaniałe représentation przedstawienie de Louis modlącego się XIV en Ludwika prière. XIV. Autour, 6 anges en Wokół bronze nich portent les część instruments de aniołów la z Passion brązu du Christ. trzyma narzędzia męki La Chrystusa, couronne d'épines, koronę cierniową, les gwoździe, gąbkę l'éponge nasączoną imbibée de vinaigre, octem, trzcinę, le roseau, napis INRI l'inscription i INRI włócznie. et la lance. On peut remarquer l'attitude très particulière de Zachowanie Maryi jest La ciekawe. Vierge élève ses yeux Wznosi vers do le nieba ciel, oczy le pełne regard bólu, empreint de ale douleur, również mais wielkiej aussi d'une nadziei. grande espérance. Derrière elle, une croix de Z gloire, tyłu złocony dorée, krzyż chwały réalisée en stworzony w 1993 1993 par Marc roku przez redonne Marka sens au groupe Couturiera. sculpté. Nadaje wszystkiemu Elle sens. signifie la victoire du Christ Oznacza ressuscité. on zwycięstwo Chrystusa zmartwychwstałego. Ce décor baroque est complété Barokowy par les wystrój stalles des uzupełniają chanoines, stalle dla qui comptent parmi kanoników, les które plus są jednymi somptueuses z najwspanialszych réalisations dzieł de la fin du końcówki règne de Louis panowania XIV. Ludwika XIV. Na À wielkich travers les hauts rzeźbionych panneaux płytach sculptés, c'est la vie przedstawiono de la życie Vierge Maryi. Marie qui nous est présentée. Les
Les évolutions récentes de la liturgie Zmiany w ont liturgii amené de spowodowały nouvelles zmiany w modifications dans prezbiterium. l'organisation du chœur. W 1989 roku na życzenie kardynała Jeana Marie Lustigera nowy główny ołtarz, wyrzeźbiony przez Jeana Touretta, stanął przy wejściu do prezbiterium. To dzieło współczesnej sztuki sakralnej wpisuje się w tradycję symboliczną Kościoła. 4 ewangelistom na stronie ołtarza zwróconej do nawy towarzyszy 4 wielkich proroków na ścianach bocznych. To echo tradycyjnych obrazów z witraży, na których 4 ewangelistów stało na ramionach 4 proroków. Wszystko to stanowi wspaniałą całość, a krzyż chwały, będący szczytem wielkiej osi Kościoła, nadaje mu mistyczny kierunek, zwrócony ku wschodowi zmartwychwstania Pana. Prezbiterium jest miejscem liturgii i wielkich wydarzeń Kościoła. Wzorem świętego Marcela i jego następców obecny arcybiskup Paryża, André XXIII, nadal chrzci dorosłych w noc zmartwychwstania. Wyświęca biskupów, księży i diakonów. Prezbiterium jest również miejscem wielbienia relikwii korony cierniowej i męki Chrystusa. Święty król Ludwik sprowadza koronę cierniową do Francji w 1239 roku. Od XIX wieku relikwia ta znajduje się w skarbcu katedry pod pieczą bożogrobców, czyli zakonu rycerskiego grobu Bożego w Jerozolimie. Świętą koronę wystawia się do uwielbienia przez wiernych w pierwszy piątek miesiąca oraz piątki Wielkiego Postu. Katedra bez głosu i muzyki byłaby pustym naczyniem bez duszy. Pod koniec XII wieku całkiem nowe sklepienia ostrołkowe wzniesione w powietrzu w celu stworzenia prezbiterium sprowadziły do katedry nową muzykę. Mistrzowie i śpiewacy epoki udoskonalili śmiały styl śpiewania na wiele głosów, tak zwany styl polifoniczny, który rozsławił szkołę Notre Dame. Od początku istnienia katedra Notre Dame i muzyka stanowią jedność. To miejsce, w którym ludzie mogą wznosić głosy do Boga w pochwałach i błaganiach. Dlatego Kościół odnajduje się w pełni w celebrowaniu śpiewanych modlitw oraz w muzyce sakralnej, chórach i organach, które nadają mu ducha. W tym samym czasie powstają pierwsze organy katedry, skromny instrument, który łączył się z chórem. Organy są jednym z najważniejszych elementów życia liturgicznego i muzycznego katedry.
Témoin authentique de plusieurs siècles de musique et de factures d'orgue Wielkie organy z françaises, 5 klawiaturami, 190 klawiszami i prawie 8 tysiącami piszczałek były świadkiem wieków muzyki i sztuki organowej i są największymi we Francji i najbardziej znanymi w świecie. Muzyka ciągle zajmuje ważne miejsce w chwale katedry. Cotygodniowe występy oraz genialne koncerty świadczą o wymaganiach i świetności obecnych mistrzów muzyki w Notre-Dame de Paris. Nad sklepieniami pod dachem znajduje się dębowy szkielet zwany lasem. Appelé familièrement la forêt. Powstał w XIII wieku z drewna 1300 dębów, czyli ponad 21 hektarów lasu. Jest jednym z najstarszych i udało mu się uniknąć większego pożaru. Notre-Dame ayant eu la chance de ne pas connaître d'incendie majeur. Gargulce katedry są znane na całym świecie. Umieszczono je na końcach rynien usuwających wodę z dachu. Dzięki wysunięciu żygaczy poza dach, wielkie masy wody deszczowej wyrzucane są daleko poza mur i go nie niszczą. Gargulce mają kształt fantastycznych zwierząt z bajek średniowiecznych. W wyniku działania czasu większość obecnych żygaczy pochodzi z okresu odbudowy w XIX wieku. Chimery, groteskowe i diaboliczne postacie, mają jedynie funkcję dekoracyjną. Znajdują się na szczycie fasady. Wszystkie kąty balustrady służą za podpórkę lub grzędę tym demonom, potworom i fantastycznym ptakom. Galeria Chimer nie istniała w średniowieczu i powstała dzięki Viollet de Ducowi, który zaprojektował ją w duchu średniowiecza. W czasie wielkich wydarzeń religijnych katedra rozbrzmiewa dzwonami z dwóch wież. W XIII wieku w wieży północnej było 8 dzwonów, ale w czasie rewolucji francuskiej zabrano je i przetopiono. Te, które brzmią obecnie, powstały w 1856 roku z brązu armat zdobytych pod Sewastopolem.
Quant à la tour sud, elle W abritait au XIV wieku XIVe w wieży siècle południowej deux wisiały dwa wielkie dzwony. Depuis la Révolution, Pozostał seul le tylko bourdon jeden. Emmanuel Emmanuel. demeure. Emmanuel pèse 13 Waży tonnes 13 et son ton, battant a jego 500 serce kilos. 500 kg. Il fallait autrefois Do un wydobycia z vissonneur niego dźwięku qui, potrzeba par było équipe de 8 deux, se dzwonników. faisait face pour l'actionner. Sonnant en fa dièse, Dzięki cette cloche est dźwiękowi considérée fis par les brzmienie experts dzwonu comme uznaje l'une des się plus za belles en jedno z Europe. najpiękniejszych w Europie. Non seulement Notre-Dame est intimement liée à Notre-Dame Paris, jest nie dont elle tylko est le centre ściśle związana z spirituel et Paryżem, religieux, dla którego mais jest depuis centrum toujours, c'est là duchowym qu'on i commémore et religijnym, célèbre ale od tous les zawsze événements upamiętnia importants de notre najważniejsze histoire, wydarzenia z comme historii l'ouverture du Francji. procès de réhabilitation de Rozpoczęcie Jeanne procesu d'Arc en rehabilitacyjnego Joanny 1455, d'Arc, le sacre de koronację Napoléon Napoleona na Bonaparte, cesarza empereur des Francuzów, Français, le 2 czy décembre dziękczynne 1804, magnificat ou le za Magnificat wyzwolenie de la Paryża w libération de obecności Paris generała de en Gaulle'a. présence du général de Gaulle le 26 août 1944. Ainsi, voilà la cathédrale To Notre-Dame właśnie de Paris, katedra Notre-Dame tout de entière Paris, w consacrée à całości Marie, poświęcona Maryi, représentée którą une quarantaine przedstawiono de fois. tu na 40 sposobów. C'est sa statue, la plus Przy célèbre et la wejściu plus do vénérée, prezbiterium sous forme wita d'une nas vierge à l'enfant du najsłynniejsza i XIVe najbardziej siècle, czczona qui figura nous Matki accueille à Bożej l'entrée du z chœur, dzieciątkiem la z même où depuis XIV wieku. l'origine, les fidèles Ta vénèrent sama, et do prient której Marie. od początku modlili się wierni. C'est à son pied que le jour de U Noël jej stóp w Boże 1886, Narodzenie pendant le chant du 1886 Magnificat, à l'office roku, des Vêpres, podczas śpiewania le poète Magnificat Paul w Claudel czasie se nieszporów, convertit. Paul Claudel En doznał un instant, nawrócenia. mon cœur fut touché, W et je jednym crus. mgnieniu oka serce moje zostało dotknięte i uwierzyłem. C'est là que le 30 mai To 1980, tu, 30 le maja pape Jean-Paul II, venant pour son 1980 premier roku, voyage pastoral papież en Jan Paweł France, II se modlił recueillit. się podczas swojej pierwszej pielgrzymki do Francji. C'est là Tu, que le 12 septembre września 2008, 2008 le pape roku, Benoît XVI papież Benedykt présida l'office XVI solennel des przewodniczył vêpres du nieszporom Saint-Nom de maryjnym. Et c'est là aussi Również que tous les tu, co soirs, wieczór księża le i clergé et les wierni fidèles uczestniczą we achèvent la mszy, célébration de la śpiewając messe hymn en na chantant cześć l'un des Maryi hymnes Dziewicy. en l'honneur de la Vierge.